Shalom menyadi dalam Kristus betemu baru kitai awak ke pengasih Tuhan semampai ba dalam ati kitai semua semampai ba dalam runding kitai semua awak ke Jesus Kristus ngemai jaku iya lalu meruan ba dalam nuan enggau aku ngambi kitai selalu di dalam Tuhan lalu Tuhan selalu di dalam kitai. Menyadi dalam Kristus sekali lagi aku beterima kasih ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu ngagai orang. Nuan deka diberkati. Amen. Jadi sehari tu aku ka bekunsi pasal diau dalam penampak. Menyadi dalam Kristus. Nama reti penampak nya tadi iya nya jaku Tuhan. Amen. Reti penampak tadi jaku Tuhan. Nama kebuah? Enti tua ka diau dalam penampak, tua mesti ka ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup tua. Ukai semina tua memorize aja, ukai semina tua ngingat ka aja, ukai semina kitai bekunsi lalu dia tu madah ke jaku Tuhan tu nyemetak bendar okay a good performance ba stage tauka besampi enggau jaku Tuhan uhh besampi enggau runding tua empu uhh tauka bejaku enggau manah au nya manah iya tang nuan enggau aku mesti ka nemu diau dalam penampak nya tadi jaku Tuhan mesti ka bisi ba dalam nuan enggau aku mesti ka dalam ba ati nuan enggau ati aku. Nya alai kitai enda tau baka Farisi ti udah dipadahka ba dalam Bup Kudus. Sida tu nemu sapa Tuhan, sida tu nemu, sida ngelala Tuhan, sida nemu jaku Tuhan. Tang sida ngengkahka beban ngagai orang bukai. Au. Nya enda nyalah baka ke tua semina nyebut aja tang ati tua ke bukai. Jesus enda ulih dikemula ke sapa-sapa. Jesus nemu ati nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus, kingat, ko Jesus madah, nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku enti enda aku meri nyawa aku ngagai kita. Amen. Reti nya nadai utai ulih ngelaban iya. Ya. Puji Tuhan. Nyadi tua mesti ka diau di dalam penampak. Laban penampak nya jaku Tuhan ti udah betumbuh ba dalam nuan enggau aku dalam pengidup peribadi nuan dia utai nya tadi lalu majak betumbuh iya lalu manifest udah nya tadi dipeda ari gaya tua sikap tua ngagai orang bukai jaku tua ngagai orang bukai kaban belayan tua tauka diri menyadi apai indai kitai enda ngawa bisi sekeda nya tadi tua deka dikemeli betul jaku Tuhan mayuh macam pasal ti pasal nya au deka aaa nerima penusah ya jadi kitai enda tau enda diau di dalam jaku Tuhan diau di dalam Jesus jaku Tuhan nya tadi Tuhan tadi jaku Tuhan nya tadi Jesus tadi au laban Jesus meh penampak tua enda tau enda ba dalam iya baru tua bulih penampak enti tua di luar iya tua nadai penampak amen nama penampak tua nya api neraka penampak tua ukai nama tua udah ba luar iya nyadi mesti ka nemu di luar jaku Tuhan iya nya pengawa sitan magang. Jesus nemu nama utai patut digaga iya enggau nama patut dikejaku iya ngagai semua orang ti percaya ngagai nuan enggau aku. Amen. Nya alai roh kitai mesti ka begulai enggau jaku Tuhan. Reti nya enda ulih diserara. Roh kitai enggau jaku Tuhan enda ulih diserara. Nya enda enda nyalah baka ke utai dempa iya jaku Tuhan nya. Amen. Mereti kitai? Baka kitai tu bisi roh, kitai tu bisi semengat, ya. Nyadi kitai tu bisi runding. Au. Nyadi utai nya udah siti package ku kitai. Nyadi enda ulih di Aku ka ngambi package tu aja ulih ulih setengah enda ulih setengah. Amen. Mereti kitai? Utai nya mesti ka enti disebut siti package, iya mesti ka siti package iya. Iya enda ulih diselara. Nyadi roh kitai enggau jaku Tuhan mesti ka besatu. Nya ku iya madah dalam uhh bible tauka bup kudus kitai bersatu dalam roh. Nya alai lebuh nuan ngembuan roh Tuhan tauka penemu pengelandik Tuhan, pengeka Tuhan dalam pengidup nuan, dia nuan ulih mereti ke orang bukai mega. Enti orang nya bisi ngembuan nya mega, tua enda ibuh bekelala baka ke tua ka bekelala seminggu, dua minggu nadai. Sekali tua berandau mesti nya, tua lalu nemu au laban insting tauka aura-aura tua nya tadi bela nemu deh iya sayau ke Tuhan, aku sayau ke Tuhan. Nyadi ari segi jaku, ari segi gaya, ari segi pejalai pengidup iya nama iya besabar ka, nama iya pemangah ka, nama iya tekeka Tuhan ka, nama iya enggai ka ditemu tua magang. Nama kebuah? Laban bisi ba dalam Bup Kudus. Nyadi utai nya mesti ka dipadah ngagai orang bukai. Amen. Menyadi dalam Kristus penampak nya nang sigi Jesus Kristus ti datai ngagai pengidup nuan enggau aku. Nya alai diatu kitai enda tau nak ngaga pemutus runding tusah laban enti tuan nak enda ngaga pemutus runding dia tua agi di tengah-tengah nya tusah. Makin tua nemu ti pengawa ti jai makin jaku Tuhan nya terang ba dalam pengidup tua. Aku udah ngasai ku ti basa nya. Nyadi aku ka kitai betul-betul merening ke jaku Tuhan enda merening orang bukai ya. Laban Tuhan tu enda ngira nuan tuai enggau biak. Enda ngira nuan tu bisi duit ke nadai. Enda ngira status nuan tu begitu ka bekenya ka nadai ngira nya Tuhan. Tuhan meda ati kitai semua. Nyadi tua enda tau enda nunda teladan Tuhan secara tidak langsung. Au, secara tidak langsung. Lebuh penampak nya bisi ba tua, dia tua nyupaka tauka ambi ke banding baka Tuhan ku kitai. Ari sikap kitai, kitai nemu bekeni kitai ka control keadaan kitai. Kitai nemu bekeni kitai ka napi penguji, napi penusah. Au, kitai nemu utai semua utai nya. Nya alai knowledge tauka uhh penemu ti datai ari Tuhan nya endang amat penting. Amen. Endang amat penting. Ukai me ukai kitai ngingat ke aja, memorize kitai aja kini ukai. Au lebih agi ari nya kitai mesti ka ngereja ke. Baru tuan nemu Tuhan nya tadi bekerja dalam pengidup tua ke tauka bekeni. Enti pengidup tua bisi penanggul tu mesti ka madah ngagai Tuhan nanya nama utai patut dikereja ke aku. Ya, kadang-kadang orang belasan yang taun ba gereja tang iya nadai perubahan dalam pengidup peribadi iya. Amen. Taja pan iya makin pandai dalam Tuhan Jesus, dalam penemu Tuhan, dalam iya bekunsi menginjil atau kekuasa Tuhan, nyadi ba depan iya dikena Tuhan tang nadai perubahan dalam pengidup iya. Tentu bisi sesuatu ti enda betul dalam pengidup iya ti bedau nama nya ti bedau dilurus ke iya enggau Tuhan. Laban kitai mesti ka confess, kitai mesti ka mengaku di luar Tuhan semua nya enda manah. Amen. Nyadi aram kitai meda ba Efesus bab 5 ayat 1 sampai 2. Nya alai tunda teladan Allah Taala laban kita tu anak ke disayau kia lalu idup dalam pengerindu baka Kristus ke udah rinduka kitai lalu udah nyerahka diri ketegal kitai nyadika genselan enggau piring ti bebau rengut ti diberi ngagai Allah Taala. Efesus bab 5 ayat 1 sampai 2. Nya alai ku madah ditu. Tunda pengawa Tuhan. Titihka pengawa Tuhan. Peda meh gaya Tuhan. Tua neladanka pengawa Tuhan tu ukai digaga tua empu. Amen. Ukai digaga-gaga tua empu baka Tuhan enda ngasuh nya tua anang, Tuhan enda ngasuh tu tua anang. Reti nya lebuh Roh Kudus enda negu tua tang tua deka nguji deka nunda pengawa Tuhan nya reti nya tua ngena penegal diri empu. Mereti kitai? Mesti ka ditegu Roh Kudus dulu, dibimbing Roh Kudus. Au, Roh Kudus nyadi ke tengau lalau nuan enggau aku. Chara iya begetu ku Roh Kudus laban semina iya aja nemu deh chara ngenyamaika ati iya, chara nitihka ati iya laban iya udah madah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku pengidup. Semina Roh Kudus ti nemu jalai nya, tua nadai nemu utai enti enda Roh Kudus madah ngagai tua. Pengawa Tuhan mesti ka bisi Roh Kudus. Enti enda pia reti nya tua ngena penegal diri empu. Mereti kitai? Nyadi gaya Tuhan bisi ba orang ti percaya. Menyadi dalam Kristus kitai mesti ka nemu nya. Nya alai tua enda tau enda ngembuan semilan buah roh sukacita damai. Amen. Mayuh agi semilan buah roh nya. Ya, tua mesti ka ngembuan penyayau datai ari Tuhan. Laban penyayau nya meh meruan belama-lama iya. Ingat, ukai penyayau nuan enggau aku. Ukai penyayau ti pansut ari nuan enggau aku. Ukai penemu ti pansut ari nuan enggau aku. Tang pengawa Tuhan, Roh Kudus mesti ka nurun ke nya ari atas diberi iya ngagai nuan enggau aku. Udah nya baru nuan nemu bekeni nguingka orang ke di baruh nuan. Keluarga nuan, cousin nuan, kaban belayan, diri menyadi. Baru nuan nemu bekeni gaya iya. Laban Jesus udah nunjukka teladan bechampur tangan lalu nuan ngembuan pengalaman begulai enggau Tuhan. Nuan ulih ngasaika Roh Kudus nya ti bekereja. Amen. Nyadi tuan atau enda betuaika Tuhan, ya. Laban kitai tu meh penampak dunya. Menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika ba Matthew bab lima ayat 14 sampai 16, dia iya madah, Kita tu penampak dunya. Nengeri ti didirika ba atas munggu enda ulih dilalaika. Nadai mega orang nungkun lampu lalu ngerakup iya ngena bisin tang ngengkahka lampu nya ba penuduk lampu. Lalu lampu nya deka meri penampak ngagai semua orang dalam rumah nya. Baka nya mega kita, awakka penampak kita manchar ngagai orang ngambika sida meda pemadas pengawa kita lalu ngemuliaka Apai kita di serega. Lebuh tua berindik ba perintah Tuhan, reti nya tua udah mati. Au. Aku ke suba udah mati. Lebuh aku berindik ba perintah Tuhan, aku ngalih aku nyingkang dia pengidup ti baru bertumbuh. Amen. Bertumbuh. Ari tu tua ulih merati kia reti nya runding tua udah ditukar, ati tua udah ditukar, tuju pengidup tua udah ditukar, penemu tua pan udah ditukar semua nyadi baru magang au. Enda nyalah baka ke kitai nama nya nuchi nama nya kati kitai enti baka bisi laptop ka komputer ka kitai ka remove semua utai ba dalam nya udah nya tu deka install iya baru nyadi iya deka laju uhh upgrade ku kitai au iya nyadi manah agi ku kitai sama dalam Tuhan nuan deka di upgrade agi laban nuan deka mati au mati ku aku nya tadi nuan ngemati ka semua pengingin dagin nuan dalam pengidup peribadi nuan. Lebuh nuan nyingkang, pengidup baru udah datai. Mesti ka disambut enggau pengarap. Enti nuan nadai pengarap, semua nya sia-sia aja. Kitai enda ulih bediri tauka beduduk tauka bejalai enggau Jesus kitai dalam penampak. Enda ulih. Amen. Nyadi kitai mesti ka mansutka pengawa ti badas ngagai orang bukai. Nya ukai ke digaga kitai baka ku madah tadi mesti ka bisi roh kudus. Amen. Nyadi kitai enda tau enda berabis ati, berabis runding enggau berabis semengat ngerejaka pengawa Tuhan kitai enda ngira dini alai. Kadang-kadang tua dikumbai orang uhh bangka tauka mapap nuan nya nama nuan nyu begitu ku orang tauka nya sigi uhh semula jadi utai nya natural dalam bup kudus pun madah baka nya. Amen. Bagi sida ke enda percaya kebodohan bagi sida iya jaku Tuhan tu. Bagi kitai ti Bagi sida ke percaya nya tadi utai tu amat. Amen. Saru ku. Nyadi bagi sida ke enda percaya nya tadi iya nya kebodohan bagi sida iya. Menyadi dalam Kristus tua mesti ka nemu dini kaki tua. Tua mesti ka nemu dini runding enggau ati tua. Enti tua di tengah-tengah tua tetap kusung. Tang enti tua maju tua milih ke depan tua diiri enggau Roh Kudus. Tua deka nerima utai ti baru. Nyadi pemutus runding ba nuan enggau aku. Pemutus runding enda ulih dibagi, enda ulih di share enggau orang bukai. Tang pemutus runding semina nuan aja ti nemu. Laban pengawa Tuhan enda ulih baka ke kitai makai nyangkung aku nyangkung enda ulih laban nuan deka mansutka penemu diri empu, nuan deka milih ni bagi Jesus ke Sitan, surga ke tau neraka. Pemilih nuan empu. Menyadi laban menyadi dalam Kristus, laban kitai enda tau nak ngereja pengawa ti manah. Enda tau mesti ka ngereja kitai au. Enda tau enda mesti ka ngereja pengawa ti manah. Nya meh anak penampak laban ne ka ngereja pengawa ti manah ti dipansutka ari penampak nya tadi. Kitai enda tau enggau ngerejaka pengawa petang. Amen. Laban ba Efesus bab 5 ayat 11 madahka anang enggau orang ngereja pengawa pemetang ti nadai guna. Tang pansutka penyai sida. Pengawa ti jai enda tau dilalaika. Enti tuan nemu pengawa nya jai, tuan enda madah ngagai iya, tua besalah. Enda nyalah baka enti nuan nemu utai nya salah, lapa nuan enda madah ngagai iya. Amen. Utai tu enda tau nak padah ngagai iya. Awak ke bertanggungjawab atas kelakuan iya ba dunya tu. Tua enda tau jilis, tua enda tau bedendam, tua enda tau nama-nama. Laban pechaya tau kena kitai semua tetap betunga enggau Tuhan magang. Amen. Puji Tuhan. Uji kitai merati kau ba Efesus bab 5 ayat 3 sampai 5. Tang pengawa bambai enggau semua ulah ti kamah tauka pengamu enda patut nyadi ba bala kita. Laban kita nembiak Tuhan, anang bejaku kamah tauka bejaku beli, tauka enda senunuh bejaku laban utai nya enda patut. Tang beri terima kasih ngagai Allah Taala, kita enda tau enda nemu tu, orang ke bambai tauka ngereja ulah ti kamah tauka amu sama reti iya enggau nyembah geramba. Orang nya nadai ungkup dalam perintah Kristus enggau dalam perintah Allah Taala. Nyemetak bendar. Efesius bab 5 ayat 3 sampai 5. Nyemetak amat. Menyadi dalam Kristus kena ku ngujung ke jaku Tuhan tu ti kitai merati kama man au. Penampak nya enda ulih begulai enggau pemetang. Kingat ke manah-manah. Nya alai nuan enggau aku mesti ka ngaga pemutus runding. Enda ulih di tengah-tengah. Penampak enggau pemetang enda ulih begulai. Lalu nuan anak penampak mesti ka begulai enggau penampak. Kitai enda ulih tengah-tengah laban ku Jesus madah suam-suam kuku sigi enda diterima aku. Sigi dimuntahka aku. Nya alai tua nadai ba neutral. Yang pastinya tarik nama? On off aja. Enti nuan off, nuan enggau Sitan, enti nuan on, nuan enggau Jesus. Nadai di tengah-tengah baka ke lampu bilik kitai. On off aja. Amen. Nya alai nyemetak bendar sepi ku aku ngarapka jaku Tuhan tu tadi bebuah ba ati kita enggau ba runding kita. Amen. Nya alai anang merening aku ke madah ke jaku Tuhan tu tang perening ke jaku Tuhan disebut ku tu tadi buka bup kudus kitai semua lalu perati enggau manah nama jaku aku tu tadi ba dalam nya au. Ari nya kitai nemu Tuhan nang sigi amat bejaku enggau kitai. Amen. Nyadi tua mesti ka ditegu Roh Kudus lalu tua mesti ka ngembuan penemu ti dalam. Nya wajib. Tuhan ka lalu Tuhan enda nulak nuan. Sehari tu nuan pulai baru Tuhan tetap enda nulak nuan. Amen. Belajar kitai sama-sama bela belajar sampai ke tuai sampai ke Tuhan datai baru. Menyadi dalam Kristus pemati enda ditemu kitai. Tang nama utai patut dikarap kitai iya nya Jesus Kristus. Nya sure, nya amat. Au. Pemati kingat ba jari Tuhan. Tua pechaya ngagai Tuhan, tua nemu pengawa Tuhan, tua nemu bekeni ah, pengeka iya, semua utai iya meh. Tua nemu, tua ngereja ke nya lalu tua pan nemu kemaya iya ka ngambi tua, bila-bila masa iya ka ngambi tua terserah meh. Tang nuan enggau aku tetap ngadap Tuhan, tetap begulai enggau Tuhan. Amen. Kitai diberi mahkota ti baru, tubuh ti baru. Amen. Lalu nama ti baru begulai enggau Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus, pengawa dikereja ke kitai ba dalam Tuhan tu nadai meri pengerugi semina penguntung. Laban Jesus kitai madah, enti nuan ngereja tu nuan deka bulih tu. Ukai jika-jika, ukai moga-moga, agi enda tentu nya. Nuan ngereja ke tu, nuan bulih ku iya, full stop, bulih pengidup ti meruan. Amen. Efesus bab 5 ayat 20 madahka seruran meri terima kasih ngagai Allah Taala ti Apai ke semua utai dalam nama Jesus Kristus Tuhan kitai. Baka ke sehari tu nuan ulih makai, nuan bisi rumah, kitai semua bisi pengawa, bisi kereja. Puji Tuhan. Amen. Selalu beterima kasih ngagai Tuhan. Berkat nang sigi udah bisi. Begetu aja konsep iya. Sapa ngaga nuan enggau aku? Tuhan. Nyadi, lebuh nuan diidupka Tuhan ngena Roh Kudus Iya, nuan ngereja pengawa. Nama-nama utai dibulih nuan reti iya nya berekat Tuhan. Sehari tu, nuan bulih rumah, nuan bulih kereta. Kitai bisi keluarga, status kitai manah dalam Tuhan ku aku. Ukai kitai ka ninggi kediri empu, enda. Laban kitai nemu baka ni gaya Tuhan deh. Amen. Nyadi keperluan tua bisi magang chukup. Baka ni aku ka memberkati kita enti berkat ngaku enggau utai mimit nya kitai enda nemu nyaga. Baka ni enti ku merekat ku utai mayuh enda ulih. Ngai nyadi. Au. Utai mimit tu enda nemu baka ni ngena iya. Baka ni ga enti utai nya diberi enggau mayuh deh. Ngai nyadi. Nya alai tua mesti ka beterima kasih ngagai Tuhan. Menyadi dalam Kristus, terima kasih awak ke jaku Tuhan tu tadi bebuah ba ati nuan enggau ba ati aku. Temu baru kitai. Shalom. Tuhan merekatka nuan enggau aku. Amen.